Pai ka parak apak. Apak bajalan dari siko. Tibo di parak urang, jatuah durian. Pak ambiak tu indak? Babok, ba mangko Pak baok durian jatuah tadi pulang? Nyo jatah awak. Sia nan ngecekan tu jatah awak? Oi. Oh, barati satiok nan jatuah di muko awak tu barang awak. Kok tajalantang bini urang di muko awak? Tu Pak komai lo. Anyo, ko barang awak kan. Ibu dan Bapak yang kami hormati. Ana urang di Tanjuang Alam singgah balanjo ka Biaro. Bapak dan Ibu yang semangaik manjawab salam, ambo doakan masuak sarugo. Badik lunak aminnyo, Tek. Hah? Kakonyangan, Tek, mungkin makan dagiang siang tadi. Ya. Ah, ndak semangat baulang ciek lai. Kalau indak jo ndak dapek aka di ambo lai. Buruang banamo buruang balam, tabang malayok masuak padi. Ibu-ibu nan indak manjawab salam, ambo doakan lakinyo babini ciek lai. Ah, alun jo lai. Anyo nek ko, anyo lah Ustaz, kami indak balaki lai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi unzila fihil Qur'an hudan linnas. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifa wa rahmatul lil mu'minin wa la yaziduz zalimin illa khasara. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Afdalu ibadati ummati tilawatil Qur'an." Yang berhormati dan ambo muliakan, panitia khatam Al-Quran beserta seluruh kepengurusan pelaksanaan khatam Al-Quran pada hari ini. Kemudian yang kami hormati instansi pemerintah yang tidak bisa kami sebutkan satu persatu. Seterusnya yang ambo hormati dan ambo muliakan, Datuak Niniak Mamak nan gadang basa batuah, dianjuang tinggi di amba godang, sandi andiko dalam kampuang, tampuak tangkai di nagari. Nan bak umpamo kayu gadang di tangah koto, baurek limbago matan, badahan cupak jo gantang, barantiang barih jo balabeh, babungo rimbun di adat, babuah kato nan bonang. Ompek-ompek jadi salapan, ditambah duo mangko 10. Olun diliek lah dimakan, raso lah tibo dalam tubuah. Takilek ikan dalam aia, ikan takilek jalo tibo. Lah tantu jantan batinonyo, itulah nan niniak mamak. Kapado mamak-mamak ambo, ambo mohon maaf nan sagodang-godangnyo. Karano ambo duduak di ateh, mamak duduak di bawah. Kok salah adab ambo tentang itu, tolong bari maaf ambo dek mamak. Kali bakarelaan mamak tentang itu, Mak? Alhamdulillah. Kemudian yang kami hormati dan kami muliakan, para guru-guru, alim ulama. Manolah nan dikatokan ulama, Kok duduaknyo bacomin kitab, tagak rintang jo pituah. Tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan batal. Ulubalang jo Ampang Limo, jo manti pagawai adat. Panarangi jalan ka sarugo, panunjuakan jalan di ateh dunia. Itulah nan alim ulama. Kapado guru-guru ambo mohon maaf. Salamo ambo mangaji, kok indak talatakkan pado satu tampeknyo, indak tabacokan kaji manuruik ukuran, baris di ateh kok di bawah, baris di bawah kok di ateh, indak tapanjangkan panjang pendeknyo. Sabab baa di baitu? Ibarat ka badan diri ambo ko, Buya, ibarat layang-layang nan baru sudah, bingkai lomah batang malayuak, bonang singkek taraju senjang, angin limbubu nan ka dihadang, lakek pituah tuan juo. Baburu ka padang data, dapeklah ruso bolang kaki, dihalau ka tangah padang. Baguru ka palang aja, baru baraja guru lah pai, disilau surek-surek lah ilang. Barombak lauik nan sahilan, bakumpua karang ka tapi. Kok karam ambo sadang mangaji, tolong dek Buya dan guru manyilami. Ambo lah bapituah samanjak kini. Lai ngaroti, Bu, a nan ambo baco? Dek lah maangguak-angguak balam tigo gayo je, Ibu, nampak di ambo. Bu! Bu! Baa dek lomah semangat. Banyak bona makan dagiang tadi. Ibu-ibu bundo kanduang, limpapeh rumah gadang, sumarak dalam kampuang, hiasan di nagari, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Mudah-mudahan bundo kanduang, ibu-ibu nan hadir pado malam ari kini, umua panjang, rasoki murah. Amin. Badan sehat, taat baibadah. Amin ya rabbal alamin. Para panitia, bapak dan ibu, ketek indak ka diimbaukan namo, godang indak ka diimbaukan gola. Mudah-mudahan kito nan hadir pado malam hari kini selalu mandapat keberkahan oleh Allah hendaknya. Amin ya rabbal alamin. Bersyukur kito kepada Allah dengan mengucapkan alhamdulillah. Baa mangko alhamdulillah, Ustaz? Baa mangko bersyukur awak, Ustaz? Bu, Bu, samanjak ibu lahia dulu sampai kini, olah baronti Allah magiah kito nikmat? Eh, kok ndak tajawek? Apakah ibu nggak ngerti bahasa saya? Atau mau saya bahasa Arab ceramah? Atau bahasa Inggris? Atau bahaso Situmbuak? Oh, bahaso Situmbuak je lah. Amot deh bahaso Situmbuak, Bapak. Ha. Bu, olah ado baronti Allah magiah awak nikmat? Olun lai. Ah, olun lai ko bahaso ma ko? Ayo, bahaso Situmbuak. Ah, olun lai. Baa mangko olun? Lahia awak dulu indak babaju. Sudah tu diagiah dek Allah baju. Lah pandai makai baju. Sampai kini, lai babaju jo tu. Lahia awak dulu ndak baok makan. Diagiah dek Allah makan. Sampai kini, makan jo baru. Tapi di tampek lain, Bu, eh, tampek lain. Kalau ambo ceramah ko, sabalun ceramah dibaok dek panitia makan. Tu tampek lain, Pak. Ambo ndak nyingguang-nyingguang deh. Iko mantang-mantang awak ka bako urang rumah awak, mantang-mantang ka rumah bako urang gaek, jumbuak sen jo aia putiah, Pak. Padohal nagari lah dingin, tantu mancuruh lah ambo pulang beko. Lai tahu, Bu, mancuruh? Bahaso Aunyo mencret. Kalau bahaso Situmbuak, mencret lah. Ha, lah, apo je, Ibu? Sampai kini lai makan jo awak baru? Lai. Lai bongok jo baru? Lai. Lai ado jo baju nan ka dipakai? Lai. Lai ado jo piti nan ka dimakan? Berarti lai aman, Pak. Kalau lai jo nyo, Pak, berarti urang siko makan piti. Nah, ndak ado nan indak ka diagiah dek Allah. فبأي آلاء ربكما. Surah apa, Tek? Ah, tu iyo, bo sangko surah Al-Quran tadi. Surah Ar-Rahman. Ah, kecek Allah, nikmat yang mana lagi yang engkau dustakan? Ah, baso awak di siko. A lai nan indak den agiah ka engkau, kecek Tuhan. Nan engkau mintak den kabulan, bahkan nan indak engkau mintak pun den agiah, nyo Tuhan. Etek lai pernah mintak tuo? Ndak. Ternyato diagiah di Tuhan tuo. Bahkan ndak ado. Ado apak dulu ka lahia, Bu, "Ya Allah, kok gadang den bisuak agiah den bini duo." Ado apak mintak. Tetapi lai jo takabua doa, ado nan babini, labiah lo pado siko lai. Ambo kecek ambo duo, kecek etek ko? Ah, tigo. Alhamdulillah. Ah, iyo solehah bini apak, Pak. Tigo bini apak, alhamdulillah aja nyo. Kalau di kampuang ambo ngecek bini duo lah dikajanyo ado urang. Nah, ternyata Allah ado di Al-Quran tu, Bismillahirrahmanirrahim. Ado Ar-Rahman, ado Ar-Rahim. A bedanyo, Tek? Kalau Ar-Rahman baris di ateh, Sat. Kalau Ar-Rahim baris di bawah. Ndak itu beda, dah. Ar-Rahman tu Maha Pengasih. Berarti kasih Allah ko untuk seluruh makhluk. Bu, Bu, urang kapia lai sumbayang? Ndak. Lai dapek rasoki? Lai. Kuciang lai sumbayang? Ndak. Lai dapek rasoki kuciang? Lai. Awak lai sumbayang? Lai dapek rasoki awak? Lai. Bahkan labiah banyak urang sumbayang nan kayo daripado urang ndak sumbayang. Iyo, Tek? Ndak. Labiah banyak urang nan ndak sumbayang kayo. Kogene Tek ngecek, eh. Daripado urang sumbayang. Tu a kesimpulan, Ustaz. Kalau ingin kayo, berhenti sumbayang, mantun. Ah, tu salah natijah namo itu. Ah, itu nan Ar-Rahman. Sumbayang diagiah rasoki, ndak sumbayang diagiah rasoki, puaso diagiah rasoki, ndak puaso. Bahkan urang ndak puaso tu banyak rasoki, Ustaz. Batu, urang puaso siang, dapek makan dah. Urang ndak puaso siang, pek makan, pek marokok. Nah, Bapak Ibu, itu namonyo Ar-Rahman. Berarti kasih sayang Allah untuk seluruh makhluk atau seluruh alam. Nan kaduo, ado namonyo Ar-Rahim. Maha Pengasih ciek, Maha Penyayang ciek. Nan ma nan dapek Ar-Rahim Allah ko, itu teruntuk orang yang beriman dan bertakwa. Mudah-mudahan kito termasuk golongan itu. Amin. Ya Rabbal Alamin. Salawat dan salam buat junjungan kita, teruntuk kepada kekasih Allah, idaman kita, banamo Nabi Yuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seorang laki-laki, Bu, hatinyo elok, parangainyo elok, sodonyo elok. Sahinggo di kaelokan baliau, lah dilantiangnyo. Tahu, Bu, lantiang ko apo siko? Lai malantiang jo. Ndak bae doh. Bae yo jo, malantiang yo yo. Lah dibaenyo tu, ah, ni, nyo urang kapia ka baliau. Jo a dibaenyo? Jo cik kudo. Tapi baliau baleh jo agar-agar. Bara kelok Nabi, Pak. Dilantiang jo cik unto, dibaleh jo raga-raga. Kalau detek dibaenyo, tek, durang jo batu, jo a tek bae baliak. Jo batu lo baliak. Nah, itulah elok Rasulullah. Mudah-mudahan Allah pertemukan kita nanti dengan Rasulullah di hari kiamat. Amin. Mudah-mudahan kita digandeng oleh Rasulullah nanti sampai hari kiamat. Amin. Maka dari itu, memulai mengawali kajian kita, mari kita hadirkan rohaniah kita kepada rohaniah Rasulullah dengan berselawat kepada beliau. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi. Ya Nabi, salam alaik. Ya Rasul, salam. Ya Habib, salam alaik. Salawatullah alaika. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Bapak dan Ibu yang kami hormati, kini kito maadoan khatam Al-Quran bertepatan di bulan Muharram. Bulan Muharram. Hebat urang siko, Pak. Nyo cari ari nan elok, nyo cari wakatu nan elok, nyo cari bulan nan elok, nan diadoan nan elok-elok. Itu berkah dari bulan Muharram. Memang tiap Muharram siko, Pak. Ndak lo doh. Dik sakali ko, pucuak dicinto, ulam pun tibo, sumua digali, aia datang, bakandak bakeh Allah, batuah bakeh nan karamat, mangko di ari kini tajadilah khatam Al-Quran. Berarti kajian kito, kito ambiak menggabungkan hikmah bulan Muharram dengan khatam Al-Quran. Itu kaji wak teh. Lompek dibari basitumpu, cancang dibari balandasan, sambah dibari batujuan, kaji diagiah urang bajudul, memperingati tahun baru Hijriah, mengadakan khatam Al-Quran. Tu ndak ado di spanduk tu lah. Oh, ndak ado di spanduk tu. Lah, Bu, ko kaji wak. Berarti, Pak, di awa kato bamulo, sabalun di akhia kato basudah. Cancang duo sagaragai, kapa duo salabuhan. Mangko kito baco ayat Al-Quran ciek dulu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna iddatasy syuhuri, inna iddatasy syuhuri indallahi isna asyara fi kitabillah yauma khalaqas samawati wal ard minha arba'atun hurum. Itu tentang bulan Muharram. Ayat tentang Al-Quran. "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifa wa rahmatul lil mu'minin wa la yaziduz zalimina illa khasara." Tu surah a tu, Bu? Surah Al-Quran nyo, Pak, di lua ni nah. Alhamdulillah. Lah, ngaji wak Muharram dulu. Beko wak kaian dengan khatam Al-Quran. Bapak Ibu, tahun ko kan duo namonyo. Ciek tahun Hijriah, nan kaduo tahun Masehi. Ndeh, yo rami wak tibo, Pak. Sampai kalua musajik ah. Caliaklah lah duduak di teras sampai ka labuah. Wah, ndak tamuek musajik ka dalam, sahinggo lopek kalua. Yo rami bana wak tibo. Pi suaro lamah sen sado eh. Bu, tahun tu kan duo namonyo. Nan partamo Hijriah, nan kaduo Masehi. Ma nan punyo awak? Iyo bana. Iyo, tu Masehi punyo sia? Punyo tetangga. Antu salah jawek no. Atau punyo dunsanak wak nan sabalah. Ibu diam. Apak ambo tanyo dulu. Maaf, Pak. Kok batanyo ambo jan ngecek-ngecek surang ambo eh. Tentu berdialog dulu. Ma nan hafal di apak punyo urang pado punyo awak? Ibu diam. Bapak, ma nan apa punyo urang pado punyo awak? Apa punyo urang? Galak ibu tu nah. Iyo deh, Bu. Iyo. Kalau iyo apa punyo urang eh. Ibu lai, di ibu ma nan hafal punyo urang pado punyo ibu? Innalillah, ndak ado nan tajawek di ibu ciek lah. Punyo urang ndak hafal, punyo awak ndak abih lo. Ma nan hafal punyo urang pado punyo awak, Bu? Ko masajik ko, Bu, ah? Sia baduto? Badoso. Ma nan apa punyo urang pado punyo awak? Apa punyo urang? Apa punyo awak? Hah? Ayolah, paniang lah ambo ngaji ndak tajawek di ibu ko. Nah, ma nan punyo urang punyo awak? Punyo awak. Jadi, ambo buktikanlah kecek nek, bah. Nan punyo urang awak baco dulu. Tolong sambuang, kancang, kareh, barasiah. Januari, Februari, Maret, sambuang. Santiang enek-enek ko. Hafal je nyo. Tu punyo sia tadi tu? Punyo urang. Kini punyo awak lai. Banamo Hijriah. Sambuang, Muharram Safar. Ba dek serak bunyi tek. Khadijah, Khadijah. Bukan Khadijah, ah. Zulqi'dah atau Zulqa'dah. Ni ado tigo urang nyabuik, Pak. Zulqi'dah. Di bawah barisnyo tu. Zulqa'dah. Di ateh barisnyo. Zulkaedah. Tu baso awak ndak di sampiang barisnyo doh. Ah, Zulkaedah. Tu nan biaso awak baco ndak? Batua katigonyo. Zulqi'dah jadi, Zulqa'dah jadi, Zulkaedah jadi. Nan indak sato, Pak, si Zul laki Tek Idah. Ha, tu ndak masuak tu doh. Ha, lah. Sudah Zulqi'dah, baru Zulhijjah. Dek tek kan Khadijah, Khadijah. Sen tarangah cako. Tu mangko ambo jalehan. Nah, kata Nabi, salasatu mutawaliyat. Ado nan 4 bulan ko, tigo baturuik-turuik. Bara, Bu? Tigo baturuik-turuik. Nan ma nan tigo baturuik-turuik ko yo? Zulqi'dah, Zulhijjah, Muharram. Kini kito barado di bulan Muharram. Nah, nan ciek lai tapisah. Baina Jumada wa Sya'ban. Nan tapisah ko antaro Jumadil Akhir dengan Sya'ban. Ah, nan ado di tongah-tongahnyo ko iyo Rajab. Rajab, Bu. Nah, Jumadil Akhir, Rajab, Sya'ban. Kan di tongahnyo ciek tu. Nah, di antaronyo. Berarti Zulqi'dah, Zulhijjah, Muharram. Tu tigo tu. Minha arba'atun hurum. Bulan nan 12 ko, ado namonyo 4 bulan. Bulan nan ompek ko namonyo bulan haram. Bulan nan namo, Bu? Bulan ka-12. Ompek nan dari 12 ko namonyo bulan haram. A nan dimukasuik bulan haram ko, Ustaz? Bulan yang diharamkan berbuat maksiat. A nan ompek ko nyo, Pak. Pak, nan diharamkan nan ompek ko nyo. Bulan 12, nan diharamkan ompek, berarti nan salapan buliah baapo lo. Iyo nyo. Ustaz kecek an bulan 12, ompek nan haram babuek doso, haram babuek maksiat, tu nan salapan bukan buliah, Pak. Jan salah manjawek. Ampek nan diharamkan, salapan nan indak buliah. Ko detek ko ompek nan haram, nan salapan buliah nyo. Bukan buliah. Nan kaduo, makasuiknyo, Ustaz. Bulan nan ompek nan haram ko, ko babayonyo, Bu, ah. Jikok awak babuek doso, doso balipek gando. Jikok awak babuek pahalo, pahalo balipek gando juo. Berarti kaduo-duonyo balipek gando, Bu. Kalau bulan Ramadan, babuek doso awak diampuni, babuek pahalo dilipek gandokan. Ah, tu beda jo bulan nan ompek. Tingga nan tujuah ko lai. Nan tujuah ko buek ciek, ah, dapek ciek. Bukan buliah. Ah, mangkonyo, Ibu, kok tibo tetangga bisuak pagi bagunjiang, kecek engkenyo, "Den lah dapek kaji malam tadi." Ah, kaji malam tadi, di bulan nan ompek ko, tamasuak di bulan haram kini, babuek doso wak, doso wak balipek gando. Jan kini wak bagunjiang lai, abihlah bulan ko dulu. Iyo kan tu, Bu? Ah, indak, jan iyo lo nyo, Bu. Nah, ko tambah lamo, tambah rami, wo, panuah pintu, ah. Etek jan di pintu duduak, di lando tek dorang ko. Nah, Bu. Nah, berarti bulan 12, ampeknyo banamo bulan haram. Tamasuak kini kito barado di bulan haram. Kalau wak lah barado di bulan Muharram, mako ado dalam Al-Quran seruan. Ado dari hadis Nabi panggilan. Ado teguran daripado urang Minang. Tali tigo sapilin, tungku tigo sajarangan. Ah, kecek Allah, "Ya ayyuhalladzina amanuttaqullah wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Wattaqullah, innallaha khabirum bima ta'malun." Ndak lamun doh, ta'malun. Ah, kecek Allah, "Hai orang-orang yang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah." A nan takwa ko, Ustaz? Takutlah. A nan takuik ko? Karajo nan disuruah, antian nan ditagah. "Wal tanzur nafsum ma qaddamat." Pikia-pikian, ituang-ituang, inok-inok, manuang-manuangan. Alah, persiapkanlah engkau pabuek untuak kambali baliak ka kampuang halaman. Bu, kampuang awak nan aslinyo di ma? Di akhirat. Berarti awak ka Situmbuak ko pi manga namo ko? Oh, pi manggantau. Pai manggantau. Kalau urang pai manggantau, a nan dicarinyo? Bekal, ah, santiang ibu. Di tampek lain bo ceramah, pitih ninyo, Pak. Yo cek pitih, sen agak-agak. Awak kalau lah ngecek kayo urang, an takana retek. Pitih. Kalau lah ngecek urang sanangnyo iduik urang tu lai, a nan tabayang detek? Ah, pitih lo baliak. Nah, susah na iduik urang tu, a nan tabayang? Pitih lo baliak. Berarti susah iduik nan tabayang pitih, sanang iduik nan tabayang pitih. Berarti kalau urang pai marantau mancari pitih jo baliak. Berarti kalau urang pai marantau, nan ka dicari tu bekal untuak baliak ka kampuang. Kini awak ka Situmbuak ko pai manggantau, bisuak awak kambali ka kampuang akhirat. Ah, kecek Allah, mako etuang-etuang, a nan alah kito persiapkan bekal untuak baliak ka kampuang. Deh, baliak ka kampuang ko payah kendaraan deh. Payah. Ba mangko payah? Jalan jauah, cobaan tinggi, rintangan banyak. Picayo, Bu, ndak? Nah, a picayo, Ustaz? "Fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Kalaulah ajal nan ka tibo, Bu, sadatiak ndak bisa maju, sadatiak ndak bisa mundur. Kalau lah mati kecek Tuhan, ndak bisa mambana doh. Deh, ya Allah, mambona lah den, anak tigo tingga alun balaki lai. Ndak bisa ngecek itu. Made itulah, Pak. Onde, ya Allah, undurlah agak sabanta, ya Allah. Den alun baminantu lai, ndak bisa. Kalau nyo lah ka tibo, ditabang-tabang batuang ka lantak, dibola-bola tigo jari, diambiak ka junjuang lado. Malang ko tak dapek kito tulak, mujua ko tak dapek kito raiah, lah malang tibo dek kito. Cupak ponuah gantang balanjuang, saruan tibo panggilan datang. Ndak dapek mintak mundur, mati. Bu, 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 iyo lai ado niaik ka pulang kampuang? Lai, bilo rencana etek? Kalau nak copek, ambo antaan malam kini. Ha? Bilo rencana tu? Niaik lai. Cuma, wakatu lun obeh lai. Ah, tu, Pak. Olah siap awak untuak ka kampuang? Ah, olun. Hah? Apak, bapak lah siap awak pulang? Kalau alah namo barangkek awak lai. Kok a nan ka tajadi lah sudah ko. Ah, Bu, berarti kaji awak persiapan bekal untuak pulang kampuang. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, wazinu anfusakum qabla an tuzanu. Timbang-timbanglah amalanmu sabalun amalanmu ditimbang. Etuang-etuanglah perbuatanmu sabalun perbuatan itu dihituang dek Allah nanti di hari akhirat. Ha, awak disuruah maetuang-etuang. Ah, kecek urang Minang, Pak. Diinok, dianang-anang, diagak, dikiro-kiro, dipikia-pikia dalam ati. Patang Kamih malam Jumaat, patang Akad malam Sunayan. Duduaklah Puti Birauri, duduak nan apo dipikiakannyo, tagak nan apo dimanuangkannyo. Mamikiakan nasib nan lah talampau, mamanuang-manuang parsiapkan untuak nan ka tibo. Itu pituah urang Minang. Ah, ka balakang pun caliak lai, rami di balakang ko. Ibuk nan balakang ko lai ado niat pulang kampuang, Buk? Lai. Rancana bilo? Alun tahu lai. Baa ambo ka maantaan? Nah, alun lai. Ha, nan kini, wak cari bekal dulu, baru awak pulang kampuang. Lah 10 lewat saparampek ari. Ndak buliah lamo-lamo doh, Buk. Pi lah ambo carito tadi. Ko ambo lah bara ari ndak ado makan siko dek Pak, wah. Mandaruik paruik ko kini, wah. Ah, lah. Barati awak disuruah maetuang, eh? Etuang. A nan ka dietuang? Ah, basobok beko kaji awak tantang khatam Quran tu. A tu, fi umrihi fima ablahu. Aku beri engkau umur, kata Allah, untuk apa umur engkau pergunakan. Wak etuang-etuang umur awak. Wak lah mulo maetuang, Pak. Harus pakai kalkulator. Ko ndak babayo karajo iko. Lai ka taetuang tu indak. Sobok iko ko mau tak mau, suka tak suka, nanti inyo akan diituang di akhirat. Awak etuang dulu umur. Wak caliak kini ya, ado nan mudo talampau, tuo alun. Banyak nan tuo. Wak pukul ratakan umua awak kini, Pak, 50 tahun. Ma nan tuo, mudo lah samalam ko. Ma nan mudo, tuo samalam ko. Barati umua awak 50. 50 kurang 15. 35. Ambo tanyo dulu agak pucik, Pak Cibuk lah siap untuak maituang-ituang ko, Pak? Lah siap? Kalau tasingguang beko lin apa? Lantuang taruih? Mantap. Bu, 50 kurang 15, bara tingga? 35. Baa mangko kurang 15, Sat? Sabalun awak akil balik, atau sabalun awak abih umua 15. Tibo di padusi, haid ndak tibo. Tando-tando nan lain ndak ado. Barati patokan umua 15. Tibo di laki-laki ndak lo, mimpi basah ndak lo, mimpi baraia ndak lo, mimpi koriang jo taruih. Nah, soro ndak lo, batuka, jokun-jokun, alun lo, barati umua awak bisuak ambiak 15, 15 awak buang lu, karano ndak diikap. Nah, awak etuang dari umua 16. Dari 16, 16, 17, 18, sampai 50, labiah kurang 35 tahun. A nan ka awak etuang dulu. A, kecek Allah, aqimus shalah. Dirikan salat. As-salatu imaduddin, kata Nabi. Salat tiang agamo. Lai awak urang beriman, lai awak urang Islam, salat itu wajib. Ah, awak etuang. Ibu diam. Ibu ko ambo caliak, Pak, lah solehah bana. Apak dulu. Baumua 16 ko, Pak. Ado ndak tingga sumbayang wakatu umua 16 tu ciek sahari, Pak? Oh, barati apak lah soleh samanjak ketek kiro e. Pindah lah ambo ka ibu ko lai. Bu, Bu, lah mulo pucek. Salain daripado berhalangan, salain daripado malahirkan, nifas, Bu, lai pernah salat ibu tu umua 16, wakatu ibu rancak-rancak gadih-gadih dulu, lai pernah salat ko tingga ciek sahari? Yo lah rusuah bo batanyo ka ibu. Lai ado, Bu? Banyak atau saketek? Ah, banyak ni dulu ah. Nah, barati kalau ibu gadih-gadih dulu, kalau ndak haid, lai ado tingga sumbayang ciek sahari? Sakali-sakalinyo. Ah, jadilah ibu di lah soleh empat ribu, eh. Lah solehah, sakali-sakalinyo. Baa sakali-sakalinyo? Ari Noyan sakali. Ari Lasa sakali. Ari Rabu sakali. Ari Kamih sakali. Ayo sakali-sakali tu. Barati taroklah ciek sahari. Sakali je sakali-sakali, eh. Noyan sakali, Lasa sakali. Oh, baa? Yo, baa namo siko? Rabu. Arabaa. Ayo, Kamis, ciek, Jumat, ciek, Satu, ciek, Ahad, ciek lo. Baliak Noyan, kalau anam, tujuah jadi. Barati dalam satahun, 360 hari. Nyo bara tingga? Ciek sahari. Berarti dalam satahun 360 tu untuak apak tu. Samo untuak ambo iyo lo. Kalau untuak ibu ado diskon. Ah, diskonnyo. Lampu sirah iduik. Baronti dulu, nyo polisi. Baronti. Ah, taruahlah sabulan tu, kurang 7 hari. Tingga lai 23 hari sabulan. Berarti tibo di awak laki-laki, Pak, ciek sen sahari, lah 360. 2 tahun bara, Pak? Allah. Bu. Bu. 3 tahun bara? Ndak tetuang lai. Ndeh, Ustaz, kan itulah, Ustaz. Aden siaknyo semenjak babini baru, Ustaz. Kiro babini lah umua 40. Ah, berarti dari umua 16 ka 40. Ado lo bara tahun ni, Bu? La ilaha illallah. Alah ngaji di, Bu, pulang se awak lai. Lah maruntuang se bantuak awak sado, Pak. Ko nan maituang, tuang. Tu baru sumbayang. Bakaka lai, Tek. Tek, bakaka lai. Lah mantun se, Tek. Anda rapek aka lai, Ustaz. Ka banga lai. Iduik ka mati lai. Ah, Bu. Kini kan ado kesempatan. Salagi ado kesempatan, jan dibuang-buang, jan disio-siokan. Kumua. Nan kaduo, fi jasadihi, fima abtalahu. Jasad yang Aku berikan, kata Allah, untuk apa dipergunakan? Bu, ma nan jasad ko iyo? Kapalo, sudah tu mato, sudah tu iduang, sudah tu muncuang, lari ka sampiang, talingo, sudah tu tangan, sudah tu badan, ado hati di dalam, ado paruik di bawah, kemudian kaki yang terakhir, wak ituang ciek-ciek. Jam 12 sudah pulang wak lai. Jankan 12, 9.30 ajo baru kami lah. Ah, lah mantun kami nanga, iyo, anjuik taruih, Ustaz. Agiah taruih nan ibu ko. Ah, mantun. Wak ituang dulu. Mato. Abu? Mato. Apak diam. Ibu ambo tanyo dulu. Bu, ma nan banyak doso mato padusi pado doso mato laki-laki? Jan takuik lo, Bu, di apak tu. Ambo bela, Ibu, ambo bela. Ma nan banyak? Ma nan banyak doso laki-laki mato e pado doso padusi mato e? Anyo ibu tanang. Apa-apa. Takuik lo ibu ngecek. Ha, ibu diam. Cubo ditanyo ka pemilik aslinyo. Pak, kiro-kiro, Pak, dari umua 16 sampai umua 50 tahun, ma nan banyak doso mato awak daripado doso mato padusi, Pak? Apak dak jujur ko musajik, kaji olah tadi baduto balipek gando doso e. Ha. Ma nan banyak, Pak? Banyak laki lah. Eh, ndak lo, muah Pak ko ngecek lah. Bialah ambo jawek, Bu. Pana awak bantuak no. Iyo, banyak doso laki-laki mato e. Ba mangko mode tu. Padusi ko auratnyo banyak. Sedangkan laki-laki auratnyo saketek. Mato laki-laki ko condong ka padusi, Bu, cek ngek. Tadi oniang se, Bu, kini Bu jawek, padusi nyo. Itu tando normal tu, Bu. Ado kini nan ndak normal, Pak. Lah jaleh nyo jantan. Ah, nan laki-laki nan dicaliak e. Ah, namo panyakiknyo tu dah? Endek LG, enek le OB LGBT ko. Untuang ndak OB dek nek. Kok tahu nek mungkin soto lo nek mungkin. Bantun. Nah, laki-laki la ilaha illallah. Ah, ngaji wak kito sifat 20 dulu, Pak. Ado urang dulu ngaji sifat 20 surau siko? Lai. Anyo urang gaek-gaek wak ka surau. Iyo, manga tu? Ngaji sifat 20. Mano sifat 20? Wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawa, qiyamuhu, wahdaniyah, kudrat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam, qadiran, muridan, aliman, hayyan, sami'an, basiran mutakali. Oh, ini ibu tu dulu. Mutakaliman. Kalau ngaji sifat 20, ado sifat Allah nan nyo titip ka mato awak. Banamo basar. A namo, Ibu? Basar. Barati hakikatnyo awak ko mancaliak jo a, Bu? Oh, jo mato. Kalau yo jo mato awak mancaliak, moik lai bamato? Lai, ba mangko ndak mancaliaknyo? Inyo lah mati, enti iyo, Pak. Namo e sajo moik, indak malah. Maaf, maaf, maaf. Urang buto lai bamato jo nyo? Lai, urang gabun? Gabun lai tahu nek? Rabun kalau baso kampuang ambo. Kalau siko? Oh, gabun. Kalau gabun ko ndak nampak lai. Nah, dicaliak disangko laki awak, kiro laki. Ah, itulah parah mato tek. Bu. Nah, Allah titipkan ka mato awak ko namonyo basar. Dengan adonyo sifat Allah banamo basar, dititip ka mato awak, mako pandailah awak mancaliak. Nampaklah di awak a nan awak lihat. Mako awak hakikatnyo mancaliak jo basar. Berarti hakikatnyo jo basar. Basar tu diletakkan ka mato awak. Itu akan dituntuik bisuak, Pak. Akan dituntuik basar ko bisuak. A namo, Bu? Basar. A nan ka dituntuik? Penglihatan. Ndeh. Baralah banyaknyo doh, Pak, doso awak. Doso mato. Kalau kini, Pak, maaf, maaf. Ma nan payah mancaliak pao ayam pado pao urang kini, Pak? Jan golak lo, Ibu. Ndak tantu tuo denyo doh, Pak. Apolagi ko ande ilaha illallah. Apo pun bisa dicaliak di siko. Ndak elok mato ko lai. Ba mangko padusi saketek doso mato nyo, Ustaz? Laki-laki auratnyo saketek. Laki-laki auratnyo hanyo dari lutuik ka pusek. Kok sudah mandi kami di, Bu, eh, jan lolok je, Bu, ambo tunjuakan, eh. Ah, dipakai kodek di apak ko, ha. Dari lutuik sampai ka pusek. Pai ka pincuan nyo jinjiang kotak sabun ciek. Lai mode itu ibu mancaliak apak tadi? Ndak doh kan? Ah, tibo di ibu nyo naiak stek kateh. Sampai siko ajo. Ah, tu bawa kotak sabun ciek. Banyak apak mancaliak ibu. Ah, kalua dalil, pandangan pertama tak berdosa. Ndak ado kijok mato apak ko doh. Ingat, suatu saat mato akan dipertanggungjawabkan. Ah, tu maituang-ituang tu, Pak. Lah 10.30 ari. Oh, alun lai. Ya, ibu oniang-oniang, ya. Nah, yang kaduo, turun ka bawah, mato lah sudah. Berarti kunci di mato, salagi mato ko bisa mancaliak, caliaklah nan elok. Atu, ah, ko kaji kini. Caliaklah Al-Quran. Pak, Pak, ado urang siko candu main domino? Lah, jan indak-indak lo nyo, Pak, kampuang ambo siko, Pak, tantu dek ambo. Candu main domino ko. Nah, berarti sabalun pai main domino, usaholah ngaji dulu. Batanyo kanti, baa talambek wan, ko kurang ciek an. Den ngaji tadi lu, baco Quran. Ha, kironyo bisuak kawan nan sabalah ko? Ah, talambek lah nyo. Den lah dapek kaji malam tadi. Wakatu Ustaz Datuak Sohih nan itam mangaji. Lai tahu, Bu, Sohih nan itam ko? Ndak tahu tek Sohih nan itam? Ko paja ko, ha. Biriak-biriak tabang ka samak, dari samak ka halaman, dari niniak turun ka mamak, dari mamak turun ka kamanakan. Ambo diangkek di kaum ambo dulu seorang pangulu, Bu, bagala Datuak Sohih nan itam. Kalau ibu caliak muko ambo, didonga gola ambo, lai cocok tu, Bu? Astagfirullahalazim. Awak tu buliah jujur, Bu, tapi tenggang parasaan urang jan tasingguang. Mantang-mantang ambo itam, cocoknyo ibu jawek. Puji gili sakali-sakali banyak. Bu, mamak tu ndak salah-salah lo magiah. Kami gola kami ado duo, Bu. Sohih nan itam ciek, Sohih nan kuniang ciek, Pak. Suku ambo Kutianyie. Ado dunsanak ambo siko? Ndak usah nunjuak, ambo ndak ka singgah malam kini doh. Nah, Ambo tanyoan ka mamak, ba mangko soyeh nan itam tibo dek den, Mak? Anyo mamak ko, pandang jauah bajariang tu, pandang dokek batukiakan, cocok jo Datuak. Nan sorang tu cocok lo jo galanyo soyeh nan kuniang. Memang inyo kuniang. Tu tibo di ambo, baulang lo baliak. Nah, lah. Ah, kaji awak tadi, Bu. Nah, ah, kaji Allah. Ai, soyeh nan itam. Nyinyo, pi ndak balaku iko bisuak soyeh nan itam. Kenapa? Di akhirat itu manusia itu dipanggil namanya dan nama bapaknya. Bako ka awak ko bisuak, Bu, dipanggia dek malaikat tu adalah namo awak jo namo apak awak. Nan gola ko, Bu, nan gola-gola Datuak ko ndak pakai isuak di akhirat. Nan gola-gola awak kini Naro Katik Sutan tu ndak pakai isuak tu doh. Nan jaleh namo. Nah, kalau iyo candu main domino, baa lai ndak dapek aka? Sabalun main domino, ngaji lu. Pulang main domino beko, ngaji dulu. Bari golak, Pak. Lumayan, Pak. Daripado pai domino, ndak ngaji, pulang domino, lolok. Alah, bia ancak piliah nan tadi. Kalau memang ndak bisa dipiliah, tapi ko dapek tinggaan main domino, pindah ka main koa. Ah, tu piampok pulang aban namo tu, Pak. Tabayia utang godok, tu utang bulikotan. Domino memang indak, tapi nan iko ko, lai ngarati, Bu, iko ko. Ah, tu apak nan galak-galak paham bana nyo ni iko. Ah, bialah. Kami lain baco kitab lo, Ustaz. Kitab kuniang. Samo jo Ustaz di Canduang dulu. Cuma kami labiah santiang pado Ustaz. Ustaz, kitab Ustaz godang. Kitab kami ketek. 3 bulan balajar, langsuang pandai. Kalau tibo kitab Ustaz, lah 7 tahun ngangak-ngangak je di Canduang baru. Bu, lai ngarati, Bu, tu? Ndak ngarati, Bu. Ni kami kamari ndak ngarati. Ai, Bu ndak ngarati tu dah. Nah, Pak, Al-Quran, salagi mato ko bisa mambana, ambo ka Apak mambana. Kalau buliah mambana samalam kini, jan dijadikan iko ajo sabagai jimat. Baco. Ndak paralu banyak doh, Pak. Ndak tolok sajuz sahari, ndak malah. Sahalaman. Sahalaman indak lo, Ustaz. Nah, paliang indak, kalau siko bateh-bateh Quran tu, ah, namo siko tu? Ah, sarokak. Nah, rokak. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun. Ulaika ala hudam mir rabbihim wa ulaika humul, sadaqallahul azim. Kama udah lai? Fenomeno lai. Iyo balai. Bu, Bu. Al-Quran ko memang mujarab, Bu. Tu muncuang. Tu mato. Di kami ndak nampak Quran ko lai, Ustaz. Tu bato mato lah kabua, lah batali je huruf sado, eh. Ah, baco lai, Ustaz. Baco sajo a nan dapek. Dapek kul huwallah. Baco kul huwallah. Kul huwallah. Kul huwallah. Kul huwallah. Andak itu sajo nan ka dibaco dek. Nah, baco surat Al-Ikhlas dari kul huwallah sampai akhir. Ndak masalah. Pabanyak baco itu, kalau memang Quran ndak nampak lai. Ah, turun ka bawah, mato sudah, coliaklah nan elok-elok di antaronyo Al-Quran, Pak, supayo ringan azab mato awak bisuak. Bu, supayo ringan azab mato awak bisuak, jan ditinggalkan Al-Quran. Coliak. Eh, Ustaz ngecek tadi coliak ajo. Al-Quran. Tu. Bukan itu, Pak. Nyo lun sudah iko lai. Sudah caliak, Pak. Turun ka bawah, Pak. Dari mato turun ka muncuang. Ah. Ibu diam. Tadi dijawek di ibu, mato nan banyak badoso mato Pak. Amuah Pak kalah, Pak? Ndak. Kini ibu diam. Turun ka bawah, muncuang. Ma nan banyak muncuang doso, muncuang padusi pado laki-laki, Pak? Satu samo main. Alomak lah di ibu. Tadi ibu kecekan mato kami nan banyak doso. Kiro turun ka bawah, sia nan banyak? Ah, ibu-ibu. Hah? Ndak ado pak-pak ko bagunjiang deh, Bu. Carilah kama-kama. Kami laki-laki duduak di lapau tak pernah bergunjing. Kami cuma bercerita-cerita dengan kawan. Nan dicaritoan? Nah. Pak, Quran. Yaqra'ul Qur'an ya'ti yaumal qiyamah. Bacolah Al-Quran itu, nyo akan datang nanti sampai hari kiamat. Mulonyo di dalam kubua sampai nanti hari kiamat, sampai nanti di padang mahsyar, nyo akan datang syafi'an li ashabi, memberikan syafaat untuk sahabatnyo. Sia sahabatnyo Al-Quran? Urang nan mambaco Al-Quran. Hanyo, Pak, ko. Lai taruih kami baco Al-Quran, sat. Al-Quran, Al-Quran. Ndak itu lah isinyo. Yaumal qiyamah. Nyo akan datang nanti di hari kiamat. Deh, Pak. Pasobok pantun urang Minang cako. Diinok, dianang-anang, diagak, dikiro-kiro, dipikia-pikia dalam ati. A nan kito agak-agak. Sakatiko wak pulang kampuang, Al-Quran. Kini bertepatan acara khatam Quran. Ado carito, Bu. Namonyo carito antah iyo, antah indak. Tapi ko bisa maambiak contoh ka awak. Ah, tu. Pertamo, handphone dulu. Di rumah ado balimo, apak sorang, amak sorang, anak batigo. Lai punyo handphone apak? Lai. Bini apak lai punyo handphone? Lai. Anak nan batigo tadi punyo handphone. Berarti handphone lah bara di rumah? Lah limo. Maaf, kok tasingguang, bisuak pulang dari mangaji, lansuang ka toko Al-Quran, bali Quran. Lai bara buah Quran di rumah, lai samo banyak jo handphone. Ma nan banyak teh? Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Banyak handphone. Lai Quran ciek sat. Cuma nan ciek ko lai ilang lo tulisan merahnyo. Wal yatalattaf. Lah diambiak dudukun patang ubek palasi keceknyo. La ilah. Kan ado tulisan merah mah. Wal yatalat. Pak ditahu, Pak? Iyo nampak, berarti lai baco Quran. Kok nan ciek tu se nampaknyo, wai? Tu diambiak. Nah, Quran. Lah tasingguang awak ciek. Banyak handphone daripado Quran. Ha. Piti lai. Ko bara ciek, Pak? Bu? Ndeh, tu cimeeh, Pak. Ko 9 juta bali ko, Pak. Nyiko nan batanyo nan ndak handphone apak doh. Onge ni gaya ustaz. Agiah maaf, Bapak. Lah, taruhlah 3 juta kateh. Ndak usah mamaha nah, Pak. Sutamatui dapek kini. Taruhlah sutamatui. Apak sutamatui, amak sutamatui, anak. Lah ampek tamatui nyo batigo. Berarti lah bara juta tu, Bu? Lah limo? Iyo, sutamatui, sutamatui lah 3 juta. Tambah ampek satangah. Alah tujuah? Ah, tujuah satangah. Tujuah satangah tu. 7,5 juta. Maaf, maaf, maaf. Ko bara ciek? Ah, kalau modeko 75 ribu dapek. Kalau nan godang saketek lai, 150 nan godang tu. Kalau dijua iko, Bu, bara dapek iko re? Maaf, kok tasingguang, bisuak pagi lansuang ka toko buku, toko Quran, Pak, ka toko buku, ah, nampak bali. Bu, lah duo tasingguang. Ako carito nan tadi. Bertepatan jo acara khatam Quran. Ado anak di satu daerah, lah saminggu ndak mambawa Quran, Bu. Kecek gurunyo, "Ang lah saminggu ndak bawa Quran, bisuak ndak ang bawa jo Quran, suruah pulang lai." Ruponyo iyo, Pak. Lah saminggu, lah suruah pulang, bisuak ndak jo bawa Quran, diusia dek guru, "Pulanglah, japuik Quran, ndak buliah ngaji." Manangihlah anak tadi pulang, Pak. Tibo di rumah, a nan tangiannyo neneknyo. Den diusia pulang dek ustad. Baa mangko ang diusia? Den ndak bawa Quran lah saminggu. Iyo, baa mangko ndak ang bawa Quran, jo nenek ko ah. Iyo, Quran ma ang ka den bawa, Nek, apak jo amak den ndak ado dibalinyo Quran doh. Iyo, ndak ado nan bali, Quran apak ang nan di rumah tu bawa, nyo. Indak lo ado apak den punyo Quran doh, Nek. Ndak ado apak ang ndak lah, amak ang samo kaduonyo, Nek. Tu baa ka lai, salanglah den Al-Quran nenek. Ah, den ndak lo punyo dek ang doh, nyo. Mangamuak cucu iko, nyo bongka lamari sado e. Tabukak tarakhir lamari neneknyo. Nampak nyo Al-Quran sagadang ko labiah kurang. Babungkuih jo plastik jo baru. Nyo caliak, leh, ado Quran baru. Nek, enek paduto. Kan ado Quran ko, Nek, ah. Baru jo baru. Babungkuih jo lo plastik baru. Anyo nenek tu. Nan itu iyo Quran, tapi jangan baco-baco. Mambana den kang. Jangan baco-baco itu. Jan ka waang. Aden jo sampai kini lun den baco itu dang lai. Bilo nek bali, ciek iko paninggalan kakek ang nyo, iko mahar kakek ang dulu ko nyo. Kalau ang baco untuak habisnyo beko nyo. Ado lai nek siko mode tu? Andak, alhamdulillah. Carito ko ntah iyo ntah indak, Pak, wah. Iyo, tapi ko iktibar untuak awak, ah, tu. Jadikan Al-Quran. Sinarilah rumah tanggamu itu dengan dua perkara. Yang pertama dengan salat, yang kedua baca Al-Quran. Afdalu amalil ummati tilawatil Quran. Yang lebih afdal amalan hamba umatku itu, kata Nabi, adalah membaca Al-Quran. Nih, anak wak. Uang sekolah, uang ngaji bara siko, Pak Pengurus? Gratis. Masya Allah. Oh, berarti ndak ado nan wali murid tibo surang alah. Ko nenek jo kakek sen tibo. Bara uang ngaji siko ni? Uang ngaji lai tahu ni? Apo tu? Iuran ngaji. Berapa? Berapa? 10.000 sabulan. Ado wali murid nan hadir ko ndak? Lai. Oh, lai. Oh, pastinyo manakua wali murid. Pak, rokok bara paliang murah kini? Sabungkuih. 10.000. Ndak ado rokok 5.000 kini lai, Pak. Rokok karisiak nan lai ko ndak ado nan anau. Kalau nan rokok kini ndak ado nan 5.000 ndak ado lai. Nan paliang randah, namo kita, ado nan 10.000 kini. Ado nan siluman, siluman bara kini, Pak? Namo Lukman. Lukman. Bara kini, Pak? Alah naiak lo Lukman ko. Ado wali murid ko rokoknyo Sempurna, Pak. Bu, bara, namo rokok, eh? Sempurna. Bara sabungkuih kini? 37. Rokok nan 37.000 sabungkuih tu, tu bara bulan, Pak, mesok tu? Bara? Sahari. 37.000 sahari. Ambo sangko 6 bulan. Rupo, eh? Sahari 37.000. Uang ngaji tadi bara, Tek? Wah, semangat etek ko ngecek kalau dalam bahas itu tu. 10.000. Bara bulan macet? Nah, satahun padi lo. Alhamdulillah, ndak lai bayia. Berarti mangaji bara kali saminggu anak wak? 26. Tiok hari. Hari Minggu ngaji jo. Manga tu? Didikan subuah. Berarti 30, 10.000 bagi 30. Berarti 80 rupiah sahari. Kan iyo nak, Bu? Ndak sampai 1.000 sahari lo. Kalau 1.000 sahari sabulan bara? Itu 30.000. Sempurna tadi, Pak. Nah, anyo wali murid ko, kalau diundang-undang paja tu ni, manyingguang-nyingguang jo nyo. Ndak, ambo ndak manyingguang, membanding. Pi wak metuang-etuang tadi. Nah, mangkonyo wali murid, ambo pernah jadi guru, Pak. Ambo pernah jadi pengurus, bahkan ambo mambuek pondok tahfiz. Bahkan ambo untuak kini lah jadi wali murid lo. Kadang-kadang jadi wali setan kadang-kadang. Tapi saba, tibo setan. Nah, taraso iyo babana taraso. Batu, mangkonyo wali murid. Anak kini katam Al-Quran. Ambo tanyo ka ibu, ambo agiah ibu ciek Pajero. Anak ambo agiah lo ciek nan pandai mambaco Quran. Ambo agiah kaduonyo, piliah di ibu, Pajero di ibu, atau anak nan pandai mambaco Quran tadi? Iyo bana. Ambo latak Pajero siko, ah. Ah, kapak ambo madok lai. Kok ka bongi-bongi, Pak. Wakatu ambo tingga mulai minik lai. Bongi, Pak, sudah tu idang nasi ilang bongi, Pak. Togak siko ciek piti 1 M. Togak anak ciek nan pandai mambaco Quran. Disuruah piliah dek Allah. Ma nan ka awak piliah, Pak? Lah ragu lo, Pak. 1 M nyo, Pak. Bu, Bu, piti 1 M ko dibandiang jo anak mambaco Quran. Kalau buliah mamiliah awak, bialah piti indak sampai 1 M, asa lai anak pandai mambaco Quran. Sakatiko wali murid mambayia uang ngaji 10.000, 20.000, 30.000, sampai 100.000 sabulan. Memang piti nan habih 100.000, Pak. Tapi ko akan bertahan nanti sampai awak pulang kampuang. Mangko dari itu, bapak-bapak, ikhlas-ikhlaslah mambayia uang ngaji anak. Anyo nenek ko, ha, lolok je lah takajuik. Kami ndak baranak deh, Sat. Balaki ndak lai. Baa ka malahian? Ndak baa doh, Nek. Kalau ndak tabayia uang ngaji di amaknyo, bayia di enek. Di amaknyo lai tabayia, Sat. Ako nan masyarakat. Ambiak piti, pai ka TPA, pai ka MDA, ko ndak agiahan ka pangurus. Tolong tarimo sadokah den dek. Untuak tu, untuak gaji guru ngaji. Sakatiko itu ibu bapak lakukan, lai ado jo huruf Al-Quran nan dibaco di anak, maka itu akan mangalir nanti pahalonyo sampai awak ndak sampai mati doh, Bu. Sampai awak masuak sarugo. Bu. Ibu, nan di lua, lai tadanga suaro ambo? Lai, bara uang ngaji sabulan? 10.000. Bara rokok apaknyo sabulan? Sabulan? 1.300.000. Neh. Bu, jan tasingguang lah, nak. Ko wak maetuang-etuang tadi. Kaji wak tadi sampai di muncuang, Bu. Nah, batu. Selagi kita bisa baca Quran, bacalah Al-Quran. Sabalun kito dibaco urang Al-Quran. Sabagi kito bisa mancaliak Al-Quran, caliaklah Al-Quran. Sabalun bisuak nyo latakan di urang ateh kapalo wak Quran ko. Ulah tajilontang wak, Pak. Ado di satu-satu daerah, asa mati urang, Pak. Ah, tu dati, ah, ko ado bantang siko, Pak. Ah, ko dati bantang, ko latakan Al-Quran. Ndeh. Banyak nyo ka mambaco leh, Pak. Hah? Inyo lah manyelontang ko, ha. Balatakan bantang. Atau balatakan Quran, ado nan duo Quran balatakan ni, Pak. Banyak nyo ka maco lai. Nah, kalau dapek bilo diagiah Quran ka nyo? Sakatiko lai iduik-iduik. Ha, tek, tek, oh, tek. Ha, kan iko kaji wak kini tu. Mako mulialah anak nan katam Quran hari kini. Bersyukurlah Datuak, ado cucu nan lah pandai mambaco Quran. Basyukurlah, Nek, jan pilik-pilik, jan kisik-kisik, jan kisik balapik, ceke balakik. Ha, kisik, apo namo siko, baso siko? Pilik sangkariang, apo? Pilik, sampilik, kariang, kisik balapik. Nah, ceke balapik. Nah, Bu, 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 5 minik lai. Quran. Nah, Bapak dan Ibu-ibu yang kami hormati, berarti kalau lah 5 minik lai ko tu, teh talua tu jalan kamari dah. Eh, ko lah yo sampurno pangurus. Nyo nantian dulu wak ka turun tu nyo agiah teh talua beko. Tantu wak tambah kaji ko. Bu, Bu. Nah, nan katigo lai. Mato olah, muncuang olah. Salagi bisa baca Quran, baca Quran. Salagi bisa mancaliak, caliaklah Quran. Nah, turun ka bawah. Sudah muncuang, lari ka suok lu. Ah, tu. Talingo. Ma nan banyak talingo ko didongan ka ayat Al-Quran daripado pado gunjiang? Banyak, banyak gunjiang. Oh, la ilaha illallah. Bapak dan ibu-ibu, talingo suatu saat akan dipertanggungjawabkan. Aku beri engkau telinga. Telinga untuk apa? Mendengar yang baikkah? Atau mendengar yang jelek? Semuanya akan dipertanggungjawabkan. Turun ke bawah. Alih, Bu. Tangan. Pak, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Surek Yasin. Atu ciri-ciri urang lai acok mambaco Yasin. Tantu riknyo ma nan surek Yasin. Kalau urang lain nan tantu dinyo, surek Quran. Bu, suatu saat, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim." Mulutmu akan dikunci karena ndak bisa berbicara lai. "Wa tukallimuna aidihim." Kedua tangan akan menjawab. "Wa tashhadu arjuluhum." Dua kaki akan bersaksi. Ndak dapek aka lai, Pak. Muncuang takunci. Lai pernah tangan ko maambiak barang urang, Bu? Lai. Lai pernah, Pak, nan tangan ko mamacian nan ndak punyo awak? Lai. Berarti nan dipacian punyo urang. Barang urang. Harato urang. Nan luluruih je pangan apak tu, jan kencong-kencong. Lai pernah nyo, Bu? Ako tangan ibu ko, ha, buek gulai kuniang, kiro kunyik ndak ado. Babukak jendela, caliak ka bawah, nampak kunyik tetangga. Anyo tek. Ambiak jo lah dulu, bisuak baritahu, Bu. Iyo, ambiak jo lah dulu. Ah, bisuak kecek-an. Lah 3 bulan, kiro lupo. Alah, 3 bulan sudah tu, nah, caliak. Ah, daun limau ndak ado dalam karanjang. Buka jendela, nampak daun limau kawan. Anyo awak. Ambiak lo baliak. Ambiak je dulu. Bisuak kecekan. Kiro lupo. Apak pai ka parak apak. Apak bajalan dari siko. Tibo di parak urang, jatuah durian. Pak ambiak tu indak? Bu, Bu, ibu pai jalan-jalan ka parak awak, tibo di parak urang, jatuah durian di muko ibu. Lah ibu ambiak jo durian tadi? Iyo, samparono ibu, ya. Lah jatuah durian di muko ibu, durian jo nan ibu ambiak baru. Nan muko ko lah cair. Nan durian babok. Ba mangko pak baok durian jatuah tadi pulang? Nyo jatah awak. Sia nan ngecekan tu jatah awak? Oi. Oh, berarti satiok nan jatuah di muko awak tu barang awak. Kok tajalantang bini urang di muko awak? Tu pak komai lo. Anyo, kok barang awak kan? Ibu dan bapak yang kami hormati. Alah. Bu. Nah, tangan turun ke bawah. Di dalamnya ado kalbu. Hati. Bu, hati ko induak sagalo-galonyo. Hati ko induak sagalo-galonyo. Innal jasad mudghah. Di dalam dirimu itu ada segumpal daging. Iza salahat salahal jasadu kulluh. Wa iza fasadat fasadat jasadu kulluh. Kalau nyo ati ko elok, elok sadoe. Kalau nan ati ko buruak, buruak sadoe. Sado alah tagantuang kapado ati. Ati kalau lai elok, umua panjang, rasoki murah, badan sehat. Tapi kalau ati nan lah busuak, umua pendek, rasaki sarek, panyakik, ah, balenggek-lenggek. Ndak picayo ibu? Ah, cubo di ibu sambuang. Nan elok hati, nan sanang ati, nan patah, anan ibo, anan rusuah, anan jatuah, anan iri, anan dangki, anan busuak. Barik kareh tibo di busuak ko. Hati sadoe. Bu, pelihara hati. Hati akan selalu mengingat dia kepada Allah. Allazina yazkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubuhum. Sesungguhnya orang-orang yang mengingat akan Allah dalam keadaan berdiri, dalam keadaan duduk, dalam keadaan lah berbaring, bukan lalok. Kalau lalok, baa jo manganainyo leh. Nah, Bu, hati, pelihara hati. Supayo iduik awak salamat dunia dan yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallah biqalbin salim. Harta tak akan berguna nanti. Malun wala banun, anak keturunan tak akan berguna. Yang akan bisa berguna itu adalah hati yang selamat. Pelihara hati. Jagalah hati, jangan kau kotori. Jagalah hati, lentera hidup ini. Ah, tu lagu sia tu, Bu? Manolah Agim, kan ambo lagu ntar, Bu. Bu, saketek a, a, gim, a, a, gim, yo. Ha, Bu. Nah, terakhir, kaki. Deh, kaki yo, Pak. Kuah kaki. 60 tahun kama ko balangkahan. 5 tahun ko kama balangkahan. Wa tashhadu arjuluhum. Kaki nanti akan bertanggung jawab. Badik togak lo Ustaz mancontohan. Lah panek. Panek baduduak tek. Ha, tu mangko. Kan ndak tahu. Amo dek tu urang dakwah ko, Pak. Nyo sagalo masuak. Pado kaki panek. Ha, tu togaknyo mancontohan di ayun-ayunnyo. Ha, ha. Iyo, Bu. Hanyo kecek pinggang sakik. Pado colek jam di balakang kan. Ndak ado nampak dinyo jam puta kan, ya. Ha. Bu, 3 minik lai. Ha, pas 3 minik. Kaki. Berarti nan ka diituang umur ciek, tubuah ciek. Tingga nan katigo. Fi ilmi. Padanya ilmu. Untuk apa ilmu itu engkau pergunakan? Ilmu ko kan banyak, Pak. Ilmu korupsi, ilmu ciluah, ilmu maliang, ilmu agamo, banyak ilmu. Maka ilmu nan kito guno itulah yang akan bermanfaat nanti. Iza mata ibnu Adam, inqata'a amaluhu. Kalau anak cucu Adam lah mati, mako nyo ndak bisa lai baibadah. Sumbayang ndak bisa, puaso ndak bisa, sadakah ndak bisa, babuek baiak ndak bisa. Kecuali tigo, di antaranya adalah ilmu yantafa'u bih, ilmu yang bermanfaat. Mangko apak kalau punyo ilmu, ajalah ilmu tu. Kami ndak pandai ceramah, Ustaz. Ndak paralu ceramah. Kami ndak pandai ngaji, Ustaz. Ndak malah. A nan bisa. Buek kue bolu lai pandai tek. Ajan ka cucu. Tu manfaat tu. Baa manfaat, Ustaz? Pandai cucu buek kue bolu. Ah, minum pagi laki e, nyo buek kue bolu. Tibo ustaz ceramah, nyo buek kue bolu. Kok diulah-ulah ndak pandai buek kue bolu ko? Mangko ndak tibo-tibo nyo sajak tadi. Lah tigo kali manyingguang sampai kini ndak juo tibo. Berarti ndak pandai buek kue bolu. Ajan buek teh talua, kurang kalau pandai, Pak, buek teh talua. Jago laki subuah, buek teh talua. Tibo ustaz ceramah, buek teh talua. Sudah buek teh talua, cuma ilmu ndak baman, mbak latak jo di muko awak. Lanjut. Ilmu yang bermanfaat, manfaat. Bu, kalau ibu pandai bahasa Inggris, ibu ajan bahasa Inggris ni kurang lipek pahalo, Wak. Lai. Ah, pandai tek mati, ajan. Bermanfaat. Pandai ka parak, ajan. Pandai mambaco, ajan. Apolagi maajan Al-Quran. Alif di ateh, a. Alif bawah, i. Alif dopan, u. A, i. Santiang murid ustaz. Nah, dah. Nan kaampek ko nan terakhir. Ah, tu. Harta yang aku beri, dari ma dapek dan ka ma dipaian. Harta aku kan ado, Pak. Ado nan dapeknyo halal, kaluanyo halal. Ado nan dapeknyo halal, kaluanyo haram. Ado nan dapeknyo haram, kaluanyo haram. Ado nan dapeknyo haram, kaluanyo halal. Manang main chip jo slot. Tahu, Bu, chip? Slot? Nah, untuang lai ndak tahu tu. Pak-pak nan mudo-mudo tu tahu tu. Ha, kalau lah mode ko puta HP-nyo mam-WA, Pak, tu ndak, ah, kayo galak pemuda tu ni, ah. Nyo tahunyo, ah, ko lah slot ko. Ah, ko lah chip ko. Tapi kalau lai mode ko jo HP baru, ha, ah, tu lumayan lah, Pak. Tapi kalau lah rabah HP ko, ah, ndak doh lai kali. Nah, dapeknyo haram. Kaluanyo haram, tu nan paliang babaro. Alai sa dapeknyo haram, kaluanyo halal. Dapek mamaliang, tu sadakah ka masajik. Baa mangko sadakah dah? Membersihkan harta yang tinggal, kato. Kalau mak di inyo, saya ngecek. Katu, ajarakallahu fima a'taita. Barakat nan pai, salamat nan tingga. Ha, monang main koa, Bu. Ha, dibali simin sakaruang, disadakahnyo ka TPA. Tolong tarimo wakaf den, nyo. Batu, monang potang, nyo. Bu, Bu. Nah, nan ka dicari tu, elok masuak, elok. Bialah saketek asalkan berkah. Iyo, Bu? Ambo dak sepakat jo itu. Kok ibu sepakat lah. Di ambo kok dapek nyo banyak, tapi berkah. Ndak ado urang badoa, "Ya Allah, kalau indak nan banyak, indak lah, ya Allah. Saketek jadi, ya Allah, asal lai berkah, ya Allah." Tu domam tek namo tu. Kalau nan ka mintak tu, iyo nan bona banyak. Karena Allah Maha Pengasih lagi Maha Penyayang, Allah Maha Kaya. Ya Allah, kalau rezeki kami di langit turunkan, ya Allah, di bumi keluarkan, ya Allah, sedikit banyakkan, ya Allah, haram halalkan, ya Allah. Ndak berkah, berkahi, ya Allah. Ah, tu rezeki nan ka diminta. Bapak dan ibu-ibu, hari kini lah awak baco tentang Al-Quran. Mudah-mudahan anak-anak awak yang baco Quran nan khatam kini ko, mudah-mudahan sampai mati ndak tingga dinyo Al-Quran. Amin. Mudah-mudahan Allah sinari nur Al-Quran itu ka hatinyo. Amin. Mudah-mudahan akhlak anak awak seperti akhlaknya Al-Quran. Bapak dan ibu-ibu, Muharram sudah, khatam Al-Quran pun lah sudah. Lai tahu, Bu, sia nan ceramah kini ko, bah? Ndak tahu tek lah. Mangko muncuang ambo tu lope jo sejak tadi ka urang siko, Bu. Karano asa piuk ambo urang siko. Ambo urang siko, Bu. Luri ko kian, naiak ka ateh. Ado Safni namo padusi di sinan? Ha? Eh, ado Uni siko. Nah, ado Uni Safni namo sinan nah. Ado dulu Tuak Mamuk, ado Tuak Pian. Ah, tu tu. Ka ateh ciek lai nen, bakelok dakek pangelokan rumah godang dati tanah. Ado Maisah namo dulu. Ah, tu datuak ambo tu. Berarti darah ambo ko turun dari siko. Tu mangko lope jo muncuang ambo ceramah. Ko ndak katuju dek tek ndak enti. Ndak diundang kenyak ndak enti. Nan ambo ka kamari juo. Ah, pi manyilau bako amak ambo. Berarti amak ambo, amak kanduang ambo, apaknyo urang siko. Apaknyo urang siko. Istri apak tu padusi, Nenek Supiak namo eh. Iya. Ah, Nenek Supiak nan padusi ko nenek ambo. Nah, Supiak Sabaliak namo dulu. Nah, Bu, tu keturunan ambo siko. Ma nan maraso ambo cucunyo, tolong cari ambo ka muko, bawa pulang. Sabab di ambo banyak nan ndak obeh. Nah, ketek-ketek ambo acok dibaliak dulu. Nan ma nan baliak ko, Mak? Tantu iyo sinan, kalau siko di dalam namo. Udah bagoran dah ambo. Sabaliak dia, sabaliak. Nah, kalau lah, Bu. Mako tuak, tuak. Mohon maaf cucu tuak itu, tuak. Karano ambo sekolah dulu di Canduang, diaja ceramah, diaja mangatai urang. Kok tasingguang tuak namo, anggap jo lah cucu mahibur-hibur datuak samalam ko. Ha, iyo nek, eh? Enek ambo samo jo eneknyo, samo-samo padusi. Kalau iduiknyo kini lu maningga bagenyo lai. Nah, mangkonyo, nah, anggaplah ambo ko cucu. Ibu, anggap ambo cucu. Kok basobok di jalan, panggia ambo, ka ma ang cu, bantun salah ka ambo. Pi ati-ati taranga di kanakan ambo, waang-waang baa tu datuak den tu nyo. Nah, lah, Bu, mudah-mudahan anak cucu dunsanak ambo nan di siko, mudah-mudahan kampuang awak salalu diberkahi oleh Allah. Amin. Ambo kamari sakatiko diundang sajo, kecuali ari rayo. Kalau ari rayo ambo lai pai kamari, pai rayo. Kalau dulu candu bana ambo pai rayo kamari, Bu. Wakatu ambo ketek-ketek candu pai rayo kamari. Sabab urang siko tradisinyo, asa tibo cucu, nyo karuak kantong eh. Nyo karuak kantong eh, Pak. Ah, jarang ambo manarimo piti nan ketek-ketek, sabab malu, cucu awak sakali-sakali kamari eh, nyo. Agian se lah nan gadang, nyo. Tu pulang beko tu lah panuah, Bu. Sadang satahun nyakik rayo bisuak. Rayo bisuak tu, ah, baliak lo ambo kamari baliak. Tapi kini ndak talakik, ndak sempat model tu lai. Baa lai, dek parasaan iduik, Ibu. Ndak tajalang rumah urang kamari lai. Nah, tapi mudah-mudahan hari kini silaturahmi awak berkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Bapak dan ibu-ibu, etek uni ambo ndak singgah kini doh, karano bisuak pagi ado pulo jadwal ambo ampek buah, nan kok ndak singgah ambo kini ndak usah, oto ambo di musajik tek. Lah dah, ambo ndak singgah kini doh, Mak, oto ambo di masajik. Kok lai ado nan labiah-labiah nan tadi, eh. Ha, antalah ka ateh ni. Ambo tungguan di ateh. Ndak usah dimasak nan baru, nan labiah tadi ajo. Tapi kalau ndak ado tu ka baa lai. Lah malang lah nasib cucu. Ndak ado mambawa apo dari rumah neneknyo. Kok batanyo beko anak ambo, "Ah, nan ambo bawa ya?" Cu nenek ang pilik, kisik balapik, tu mantun sini. Ndak ado ciek lah nan di sini tadi. Ai ko jan masuak lo ka YouTube ndak dah. Heboh urang beko. Ka mantun. Bapak dan ibu-ibu, mohon maaf sekali lagi, tuak-tuak, mamak-mamak, uda ambo nan di lua, agiah maaf dunsanak, kok talonsuang dek mangecek, kok tadorong dek bakato. Nah, indak baniaik untuak mangatai, tapi baniaik untuak muhasabah diri. Mudah-mudahan bisuak, insyaallah, kalau umua samo panjang, rasaki samo murah, mungkin ambo datang bisuak. Insyaallah, kalau ambo datang, ambo tibo, tapi kalau ambo ndak tibo, agiah maaf ambo. Ha, enten. Sabadak badakak-dakak, antimun batali-tali. Tadi salam untuak ka tagak, mungkin kini salam panyudahi. Jalan bakelok bakilalu, basimpang jalan parantian. Jalan luruih ka ambo tampuah, jalan bakelok ka ambo lalui. Nyampang kok malang tibo di siko. Kok singkek pamintak kito, bapak dan ibu. Apak jo ibu, datuak jo niniak kok dulu mati, ambo kok kudian. Atau sabaliaknyo, ambo kudian mati, enek jo datuak kok dulu. Tolong agiah maaf ambo. Tarimo kasih. Wabillahi taufik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jan digolak dah, Nyiak.